Thaina mamangai matam amada loyalamgi mafam amada piktak tawba khul ama leirami mamingna phajaba khul kaurami maramde khul aduda laiba miyoi sing adu loinamak masak phase loinamak harau nungaina wata padana palami chumnatang imung ama khakte nungsuk nungjanana thawai nungaitana adumak leirami maramde makhoi imung adugi matai manao iboton amadi memcha makhoi animak wangang bagi panggal yaude makhoi ani gi pikliba machanupi ani adusu marol thokte onthongna sunongdam thiba mapok haibadu oire khul aduda laiba mi ayambana usitpide tukachai thina ngangbi macha masu phawba makhoi gi manakta changhande makhoi gi imungbu asumna miyamna marol thoktabagi imung hainarame adubo makhoi bu nungsibiba miyoi kharasu leitabadi natte nongmade iboton magi nupiga loinana labukta law suba chatlame makhoi tungda laplapna nupi kharasu law kumbagi pulap lakminarame khara ahal oirabi amana angang sa kaidauge noibo kitadi kanana khongsing adu thang nate adumaina chaladi thabak amata oiraroi ko law kana chalo hanubi aigi khongthang phawba yauba ngamdre adudi kadaidagi mi oiradage mayai chanbi nupi amana mo hairai as iche khara tapna adum chasiba aikoi khul asida lairiba mising asina thabak suribase yamna leita lairagi nate sum amana amagi mateng pangnabagi wani ahanbagi nupi ahal aduna haima nangna ngangdibaduga aina haikibaduga karibu chanaribagi leirangton khumlai amadusu iche as tu ada Marol Thoktaba Matei Manao chalise makhoi hana adum chacharasanu aikoina kana chatluradine moiga manakhrani adum tapna adum chase karigino punna adum punna chapminaraga loire leirangton machindo pairap tawraga hairai as aidi talida icha isudaga moigi leina ase laungarakani iche hoi mayam moiga chapminage hairabadi kaisu kaide ado aidi tali tapna adum chacha hoge chatminariba atai nupi sing aduso as talida mi atai Marol Thoktabaga iman manade moigise magi nupa su adagi magi nupi sisu aduda sunade machanupa ani dusuni moigise mathang longnarakpagi mawang amadi yauri tali aikoi dalan silaklabadi kamai tawni amana mu hairei aikoi gi mamtona malai maiba ahibani mana haibadadi moise yamna naksinaganu lai phattaba amana yelini hai aduna nasa sonba angangumba adagi ahala sonbagumba se moigi manakta yam nakna changhanganu hai karigumba asonba sing aduna changuba taradi moigi lon thoktaba se asonba sing aduda oina changsinkini hai as kizadro lon thoktaba kaidudine aidi ngamoi ngasai makai mayamgi wa tariba ahal aduna hairei is nakhoi wari mayam asidi hoi adubune makhoi su nungaibadi nate aikoi gumna wa ngang ba thokpa pamlibani adubune angang sa aina haigadaba amadi leiko Marol Thoktabagi imungi ingkholdagi pochai hekpa matamda ningthijana phajana hairaga hi uko noina ne huran batawgunu ahalugi wafamda taraga khara maning oirap chatlibi mauna ha amana nofet tawraga murum soli mauna ha amana nofet tawna ahaladu tadanaba mawongda tabna moigi Marol Thoktaba hoigi ingkholda haira mana masingdi marang kaina hawiko nahandi nuthil tumba hawalaaga haise yamna chaningi haidi amata leiramdab madaidi ichanupa ahalda Marol Thoktaba hoida thabani dana moigi kaphoi asinbado hi ucho haidana thabaneba machanupa ani do sanara leirami ichanupa su kemta haidi adum haidu hi ega lai kayada maram moino haibanida kaphoi asinbadi yendem go chanai haidana ichanupa na yendem dubu chara ani ahumdum helaga pura la emi atopa maudu su tapna haima moigi machanupa ani dusu uhowe haiba natro kari mata haidabro kai haidorige Marol su thoktana mama mapada kamaina pautamni Marol thoktrabanina aidi injang leitradine moidagi hekte he atopa nupi adunasu hoini he chumbine macha singa dudi Marol thoktrabanina aikhoini he haibasu pautambasu hairaroi yamnabu phari horendi Marol Thoktaba Matei Manauna handringaida aikoi hanna chatlagane insang khara hekisi ai insang amta lehauti haisu haibani ibotona madi memcha yamnadi subanomba kanjai
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯩ ꯂꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯐꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ, ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤꯅꯒ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯒ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯅꯤ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ꯫ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯕꯤꯗꯦ, ꯈꯨꯝꯂꯛꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯐꯣꯏ ꯍꯦꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯗ ꯀꯧꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯕꯂꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯅꯦ, ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯜꯂꯦ, ꯏꯊꯟꯇꯅꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏꯁꯤ, ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ? ꯍꯩꯃ, ꯈꯨꯝꯃꯤꯗꯨꯗꯤ, ꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤꯗꯨꯗꯤ? ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯤ, ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯗꯒꯤ ꯐꯔꯛꯄꯗ ꯂꯣꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦꯍꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ꯫ ꯃꯧ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥ ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯑꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯤꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯨ, ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯇꯧꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯨ ꯁꯨꯀꯧ ꯀꯧꯗꯦ, ꯏꯊꯟꯇꯅꯤ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯐꯩꯗꯧꯅ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯕꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯇꯧꯏ꯫ ꯊꯥꯕꯂꯩꯅ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯉꯤꯗꯨꯅ? ꯃꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ, ꯂꯠ ꯂꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ, ꯏꯅꯦ, ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯁꯦ, ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯍꯦꯛꯄ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯦꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯕꯗꯣ ꯌꯥꯎꯕꯤꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯃꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ, ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯇꯜꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯊꯥꯕꯂꯩ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯇꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯆꯣ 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 ꯆꯣ꯫ ꯃꯧ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯇꯝꯅ꯫ ꯀꯕꯣꯛ ꯂꯩꯅ, ꯊꯥꯔꯦꯛ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯀꯣꯛꯀ ꯉꯥꯎꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯝꯕꯤꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ, ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯌꯦꯃꯤ ꯅꯪꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ ꯄꯣꯠ ꯍꯦꯛꯄꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ, ꯁꯨꯝ ꯀꯤꯁꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯒ꯫ ꯊꯥꯔꯦꯛ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ, ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯅ ꯎꯔꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯥꯎ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯝꯗꯣꯏꯅꯣꯕ? ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯔꯒꯅꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯍꯩꯃ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤꯕ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯅ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯛꯀꯅꯤ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯔꯥꯝ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯄꯠ ꯄꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗꯤ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯦꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯣꯏꯃ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯈꯤꯇ ꯍꯦꯛꯀꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛ ꯃꯈꯥ ꯆꯤꯛꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯤꯀꯤ ꯊꯤ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨꯅꯦ, ꯃꯤ ꯇꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯦꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯁꯟ ꯅꯥꯕ ꯑꯆꯧꯕ 3-4ꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯄꯣꯠ ꯍꯦꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯛꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯨꯕꯒꯤ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯄꯨꯝꯇꯩ ꯇꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯒ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅ, ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯄꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯒꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯂꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯅꯦꯅ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯃꯤꯅꯒ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯆꯪꯗꯦ, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ, ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯕ, ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯪꯗꯩꯗꯤ ꯍꯩꯔꯅꯤ, ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯆꯥꯔꯅꯤ, ꯏꯟꯖꯥꯡꯁꯦ ꯈꯨꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯋꯦꯕ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯧ ꯀꯥꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯃꯤ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯕꯣꯏ ꯆꯠꯄꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Somda Ibotonga Memchaga so Mayumda Halakle. Karagawana Halakpa Aduda meeting from Oribe Inkola Duda Oyam Pipa Maduda Memcha, Saubana May Hori. Adubo Kaya the one a Kangliba. Kana Laklamlaga Kanana Tauramlino Hangadabaso Lon Thoktaba Nina Karamna Hangludi, Upai Late. Karajauri Matago Machanupa Ahalado Taptana Pubire. Noina Yum Asidale Hobagi, Karikane Haibagi Mawongi. Magi Nubana su Kamtokli, Machanupa Atomba Aduna su Kana Kamtokli. Memcha, Machado Makut Pena Puraga, Sumangotona to the Sat Pamtaduna, Pena Kabli. Tamoinung the day, Conjel Hona Kapjeri. Aina Tori Bisibu Chumtibra. Aina Ichada, a subtina Pubiri Bisibu. Aisibu, Aiwakan Sibukarina. Wangang Bagi Pangal Tauna Liza Traba. Marai Bukti of Ichasida. Aina Pubiri Bisibu. Urabasu, Pautam Bangam de Kandura, Ushitibani. Kayata Tolabana. Tanja Aduda, Machanupa Atombana. Makoyi Oiba Mawonda, Kud Sagi Matingna, Mila Lagamanama Sing Hekiba Amadi, Mayambana Tingluba Matamda, Mayambu Inturamba Pumna Makhirami. Adubu, Kud Sana Ingitaba Oibana, Laklam Libadu Kanano, Gari Maming Kawi, Madumadi, Haiba Haitre, Brok Jakba Haibado Oiri. Memjado Yam Nungaiche, Kalu Kaluraga, Ibotona, Macha Anidubu Nungsina Kud Sambiduna Jangminakre. Makong Makut Hambalureba Matungda, Iboton Amadi Memcha, Tawai Nungaitana. Khud sana ingit tauraga wari sari mangolda memchana khudna ingit tauduna magi nupada hairami aine heke khanba mana masing amata leiramde hojik numidang thongba yaba insang amata leite kari chagadabado khangde chingkhakta chabadi pisaningde do icha singse ayam pende mi singse yamna usit mande higi kap thokre amuksu memchado adubo chadabadi yade aduna kari no khara thiruki ga hairamlaga ingkholda thawai nungaitana changkhre Ibodon Sumangduna Pamhawi. Tamoinung dadi, Conjel Hona Wakachari Matomta. Aishibo, Mamangi Mapokta Kayamuk Yamna Pataba Tabak Krabaza. Aida Natana, Icha Anibusu, Lon Thoktaba. I say, Yamna Pataba mi Shoitan Oyamu. Me sing a say, Kayada Minungsi Yau Kijibano. Bikup Karagi Matung the Magi Nupido, Yamna Harauna, in Kolegi Prep Gentore. Magi Nupabusu in Kodala or Haiduna Kauri. Macha Anibusu in called the Janglusi Haiduna Makut Paiduna Chingli. Memjayam Tuna, Makuta, Tomoklikai Amasu Paide. Makoi Mayamado, Memjagitung in Aduna Lagli. Sum Chatli Mayamado, Aduga, Charu Ikumapada, Memjadu Chap Lepre. Adudagi, Mayamaduna Suuri. Maduda Sauram Liba, Charu Yen Mayamado, Makoi Mayam Jangduna Harau Hara Proper Hegli. Korean in Sang Haurani Matago. Asum na Loiduna, Imung Pushin Cre. Ngai hak leiraga Iboton hoigi yumthangnabada leiba maiba saba khingba-gi nupi aying bilai memchana noi hale edana insang kita hekena laini ni he ihe ngasai do kana no haibedi u hodre nupi ani kha haipet u khibani asida ingkholda aisune thabak tawringai da u hodre munna asumna hairam laga changre ingkholda lekai mayam gi insang hekpom oiduna leirabani Iboton hoigi ingkholasi memchana yamna wana di hotna jabani Ngai hak leiraga aying bidung ngang duna thorei. Karamba mathong jadaba nupino ne. Iroi layon badongna thanam liba sibo ingkhol siba. Homem cha ai chale he. Injanga mata leiramdre. Chale. Numidang do mem cha na injang thongningai leiraroi khanduna yamna pakhatcharubani. Adubo charu yena do hauna thonglaga chare. Macha singna hauna pena chabadu ubada Ibotona madi magi nupi thamoi yamna penjarame. Mathangi numita Iboton hoigidi lau suningai leitre adubo ayu anganbada lu kaiba chatlami lambida yumthangnabagi ahal maiba saba khingbusu hek thengnarami khingba haibadi natte adubo ahayapa yamna sai lekai adugi machin chatpa ahalni mana haikiba wa chumgera langera mioi khudingmakna tung induna chatnai suksu sudana karamna chagani khanbada wazaraba maiba amani maiba tamba adusu wai haiduna toklibani khingba tablapna Iboton, labuk chalugero. Ibotona, Lukai Bachaluga Haiduna, Makuna Ingi Tauduna Kumi. Queen Yumtangna Leirakwana Iboton Hogi Imungi, Kutsagi Ingit, Karamna Pau Honaba Asi, King Bohogi Imungi missing the Munda Kanglabani, King Bana. Oh, Pepe. I saw an abba maying with Chalibani. Matic Omalambi Pule, Laula, Ipaja, Minarasi. Asum the Lak Minari Makoi Ani. Iboton to Labuk Yoduna Magilu to Kairi.
nga mayam changnamba aduda harau harau puduna lagle yum yoraga nga mayam adu ubada magi machasing adu yamna harau jare makhoi wari sari iboto na magi nupida aikhoi gisu taibang sema mapu leiri kaisu awabu wakal khalusi yeng ngarang mina mana masing loine hektakre adubu ngasi jangnam liba nga khoyam si yeng taibang sema mapuna pina birabani magi nupina amu khara thonglese khara mana yai thoklese indom cha aying bi hoidasu khara piru khige asumna namit adu haukhre ahing adu maiba saba khingba tumba yaramde phamungda longna hiplaga wakhal kanna khale kuireda nga ga chakhidaba ngasai ayu iboton hoina pirakpa nga macha sing adu onthokna haukhre aikhoi de bibadi khajik tani do makhoi di mayam charamgani ko bendeda chaningida aidi lu thumba sisu nga changdeni haideni hayengse ayuk antana iboton gi lu se aina kairu rasirane homningaida kanamata hogatchingaida adumna tawrage nungti gi di karisu nga pira oi hais tumagi ai iboton gi lu se hayeng hekta kairage asumna wakhal khallaga tumkhre khingba haibaga tawbaga khingba nongalamdai mamlingai matamda hogatuna prap chatkre iboton gi labukta lu thumpham yongnanaba taibang semba mapuna iboton bu yamna thausan birabra khangde ngasisu nga mayam ama changlami iboton gi lu aduda madu pumnama khingmana puduna lagle nongalaga iboton na lu khaiba lakpa matamdadi luda nga amata yawramdre adubu icham chamjaba iboton di ngasidi nga amata changlamdre khanduna aduma icham chamna hankre aying bina magi nupada nupa kadaidagi no nga mayam asibo ayuk nganta sida khingba pakhum hana khalludre kuralakpani haibasu ikaigum lat tawna khomlai kainone aina ngarang layengba chatlubudo maningda adugi miyoi adunane luda changami haiduna pirakpani aying bingak lap tawna adubu satkhumba yadro lalada amuk tawriduwa phare memcha hoidasu kita pibiru khigi ngarang sune aikhoida ngado phanayam pibirakpani pirunuda moi lu thumbanina adum moi su chajarangani pirunu to asumna khingbana kanna haimanba aduda pidre aying bisu asumna numit khudingi khingbana iboton gi lu adu kairami iboton di kari su khangjaba nate numit kharani gi matungda laikai gi chak yawba thabak thorama ma pangthokadaba lairami numit adu laikai gi naha khara laklaga iboton da wa hairami taiboton hayeng se khoi ta chawbo hegi sangoida chak chana doini ningthau ko nunglomdagi angama thau khara su lakani hai adugi nga sembado khara yawbiyo haige tawbani awaman budi cheng chara ani pini haibani iboton harauna khoi haibagi mawongda mangak atunomi mayam marak aduda yawrakpa ina khunba sanga leiba chawbagi machanu pa nonglena taiboton hayengdi nga ahawbani thongduise atang mangani horendagi chara heloko mayam chabaduda khare hena channaba itai mahoi adagi angang singsu yawna adum chara henba yare taiboton hayeng nga semaloina ne jang mayam amasu pibiduini hayeng khare yamna chana naba asumna mayam adu wawa noktuna paw hairamlaga chatkre mathangi ayuk ngantana iboton adu chatnanaba thorang tawje chalamdaida machanupa ani aduda nungsina pukmen pawmenari makhut aduna ingit tawduna namaga leiramuko horen pabana nga thongba mayam puraktoini machanupa atombadu yamna harauna khutsana ingit tawduna khumlai baba aidi ayuk chak chadabida paba halakpa ngairamduni nga thongboda mayam pura uko thauram mafam yaure iboton lakpa ubada naha sing aduna harauna taiboton lao somda jango asumna harauna ga kaurakpa sida iboton do hena harau jarami naha amana yamna ingna tapna taiboton ekhoi su yaura age ado taiboton na hana hobiro somda sinlangadaba thabak khara su lehoriba adu hekloibaga adum yaushalagi asumna hainaduna iboton bo hana nga semhankhre icham chamjaba ibotoni wakhal nungaina thabak suba hawi wakhal da su khanjari aigi khudaise khara ahanbado selamgadabani mi adagi ningthau konungni mi angama thausinga dusu yauni haise ngasigi chaklense achamba chaklindi natre nga khuchausi yenguni yambana marol ama yamliba hoida nga semba loiraga chak chadringaida phatlauna yumda chatlaga khudai ahanba ma seloba haibaduni asumna wakhal khanna nga sing adu semba hokre phana yamna semjinkhre
nga khara amadi thongba hongnanaba lawkhrabani adubu nahasing adudi lake hairaga amatasu changlaktre lakliba mising aduga nokkheduna wari watai saduna lei yam wana iboton mathantana aduk yamba mayam adu semba loikre madu phawbada fattaba amata khanjaba nate iboton adu khanjai wakhalda mi lakwa haibasisu thabak chinkhrabani do wari watai nga haksu sadrabadi laiba singdu makhoi nga ta hundokpadi yade do khoida kaidawigi moi yawdrusu ai thanta semba loi isingdi khawrangkhreda ising khasik ta thakluki ase khana iboton na naha amada khutsana ingit tawduna ising khara thake hairami maduda naha aduna karim ka thaina duna ibotona tawriba mataw aduga chapchana tamna ka leirami aduga hairei ha kari haibanu aidi kemte khangdi kari haibanu nang haido madu phawbada iboton kaisu khanjelude kayada chamjaribanu mana hairibadu tawriba khutsagi ingit adu khangra male khanduna amukaso hanna haije aduba naha sing aduna karimna duna adumak leire oiba phibam sing aduda iboton ising khawrang baga loina phakre tanja aduda yumbu chawbusu kadomdagino prapra hekta lai haire ina hasing aduda hai asomda thabak tawnaba mi wale hairaga noidi sida jagoi saraga leiri boire chocho yam tuna asomda chalo ihe iboton chese thongi thaibase khita mukta mateng pangminaramu noi mayamna khara kana honadrabadi yararoi asomna mo hairambadagi insang thongliba adomda amu yawkhre iboton ado ngahaki matungda insang thonglibadu loiraduna angama thau mayam ado hanna chak sinkhre ngahak leraga naha sing ado amuk chananaba sin langli naha amana as yam langanu se mi masing amta thige itaw nangi masing thibado mi ama heli taiboton se chak pijaroi se ai tawge yam ahan bagi naha aduna kaino haisibo mi nga saidagi nga mayam semdana yam wajarabani pijabi khoda yumbu chawbagi machanupana amu nga sembu bu kayam wabu thabang urumduda phamaga adum tawbu thabak sing aduba chingphukpusu nati adu phawbuda masu mateng pangba ya kaino khulamata da leminaraga atopa naha amana mu hairei hoine da magi sarukta aikhoi chathoksi aikhoi dinga saidagi amarumda mukchat amana du puro mu hai amana du puro mu hai kayam di wakre chawbagi machanupana mu makha tarai phanabu yengba nungairi makut o masawa ingit tawdana jagoi sabadong awamal pidana sizinaba yaba mise sum thibanida aikoina mongonda chak pijadre haidana mana kana da wakalu doino magi khutsa dubu kana na khangdoino naha amana mo hairei as sum nganga ga leiri aidi pukse chak lamana yade kainom tawri asomna haina duna naha singa do chak ising lobulai chak tongphamdadi cha insang sangbo oina iboton mathanta tumina phamduna leirami naha ani ahum do laklaga taiboton cha injang je ngakta sangbiramuko somda kona je hai kitaga loge tawbani asi hairamnaga patra achawba kharada cha insang haptuna pukre naha singna chaba marak aduda ngasai chak thongkiba midusu yauna chari iboton ichamchamna phamduna wakhalda khalli insang se manam yamna nusi yamna hawgadaba mali horen icha singa mamaga do hauna chajarani ko makhoigi damaktani aino honariba mayamse asomdadi naha singa do insang ka do kalak chakcha oina taptaba makhai lawsilaga chaba ngamdana lemduna leire iboton phanadi koire cha insang thongpa maduda mathanta phamduna leiriba khanjai matomta konungdagi lakpa angama thosingdi phana makuire hankiba naha singdu su tholakte kayam waliba jana moigi chaksibu chagadaba ngayhak leiraga yumbu chawbagi machanupa adu thoraklaga taiboton hojikti thabak su loirabanina yumda hanba yarani aisu kawbu kawtholure ngasaina haigadaba yare chalo thabak loire yamna usitana hairakpasida ibotondu ngasaidagi mana khalamliba wakhal mayam aduga onthokna thamoi kaire mayumda nga thongba ngairamgadaba machagi khaluraga khut ihang hangna chatpa ngamdre ikai ki pungnamak thadoktuna nga thongba aduda khudom bithinduna insang khajikta pibiu haibagi mawongda khurumduna haijari chawbagi machanupana kari haibano ai kem khangre nang haido lon thoktabata natana na supangabo hoyumda halo thabak loire insang je pige tawbani lemagadi ado lemdre sida khara yawri se si pakpasi natana amta lemdre chalo amuk murum sole khulamata da leminaraga mateng pangnabagibu mamal thongnabrane
Wa ngangbagi panggal leijadraba ibotonbu angawa paitahanbagumna talakpa adudadi kayam kuina leithaba ngamloni adumag mayum maikai panglakli iboton thamoinungda khonjel hauna wakachari matomta ai sibu karige miyoiba oina puklaklibano asuk tonba mako aibu hinkisira icha singa pun siminnabana phare aigidi wakat phamsu leite aigi punsi ase kayada tolabano lambida kapna kapna lakpani iboton mamai mamit adu pungangang-duna yum yaurakle magi mataw aduda magi nupi amadi machasing aduna pakhatna khut sana ingit tawduna kaidawre haiduna hangle ibotona wari pumba tamlami machanupa ahalna khut sana ingit tawduna hairei baba nga thong machadabagi damakta aikoi sigadro nga bu moina pijadrasu chai hayeng aikoi chopoge nga chobo mayam pharake kakon moina pijadrabusu hayeng aikoi su nga chase kanna insin mamanba mawongda ngaglakpa machagi wangang aduda amuka henna pukning nungsiduna machabu konduna kapli angang aduna di wakhal mapung phadriba oibana mapana kaplibado nga thongba piraktabagini haina khallibani aduba ibotona madi memchadi aduki matik thamoi kaire aduk usittaba karigino mimana na hingba pamba ngaktani makhoina oinungduna oibusu nate tanja aduda lekaigi ahal thabale achauba mayomama puraga prap lai oiramliba mataw aduda ngakna thabalaina haima kaidawre kapirani noibo kaidawrage thabalegi nupaga ibotongi apokpaga yamna luna tinarame thabalegi nupane di khara chahi budi nawi thabalegi hoigi imungna iboton hoibu thamoi sengna nungsibi aduna toina changthong chaisin tawbana makhoigi khutsagi ingit adu thabalei phajana khangi thabalei pakhatna namhang hanglei iboton memcha kaidoba yawrage mi noibo nate namai namai kado ipompomi dubu aingonda amukta sengna hayuse memchana khutsana ingit tawduna karisu tawde haiduna khomi ibotonsu adu mangai makhoina sukai haidraba aduda wari adu thaidoklaga thabalaina o phare ihe aina la ise atagi nate nahan iboton nangna sabiba longup ko lugado as nga khuchang ma tawi he madugi longup aduda phaba ngani sese chawdra asumna mana yomduna purakliba ado yamna chawba nga oiramle asumna puthokduna pire amuksu makha tarai lungup aduk chawba ma sabiraga mamalsu law haiba yade noidi aduda nga se hom phaye noida ama isu singa hauna jaminaro na pura abani lugumba lungukumba se nga yamna changanda basu laye nahan maningi tomal hoidegi lawbudu dine mamalga marol ma tangliba nga su changde kaya di sauningkre sese horen hauna thonga charo ko ngasaidagi mina lakcharakpagi pukning nungsiduna laiba aduda thabalegi aduk nungsiba mataw aduda harau manduna memchaga iboton gado higi kappe thingba ngamdana yamna pukning nungsina kappe thabale inga ngakna hairei haima noise kainoma di laire aingonda amukta di hayu kadobage ibotona wari pumba thabalei da lirame thabalei sauna hairei aduk usittaba hera kaisu khalun moigi su matam lakhigani ngaibeda kalu ichasidi asumna ngayak wari watai sanare memchana thabalei gi damak mana masing khara amu hapire thabalei su chatkre iboton hoigi imung ado mayamna usitpidana soinaiba imung ama oina khallabasu migi mapot maralama nongmata huralude migi thamoi soknaba thabak amata su tawrude suba nomba kali icham chammi nungsibiba kanana karigumba pot chai chaw haiduna pirakpa matamda lemna chade makhoigi yumdagi karigumba kharedi adumak piki marol thokpa sak phajaba sing aduna karisu hende pukchel yamna phajai ibotol hoigi imung ado sak phajaba lon thokpa minasu karisu hende thabalei mayum yaunanaba prap chali mangolda hidak puthaktuna leiramba magi nupada khangai khangjin oina wa hairei mi hatkani ko ingasi thabalei gi nupa tombana hai khangprek khangini he karino kaidawrage sumang matondagi laura iduna kanana lakcharage hayune hera nangi damakta ai lerisidi hayo pangal mayeng tarabasu nasumlangi damakta lingjel kadi handri da pamubi adudi ngakchaw thekpa sangalaiba yamna saba magi chawba haiba aduga machanu panunglen haiba duga amukta hatpiba ngamgadro maram madubu karigino hayune thabalaina ipoton hoida thokiba thodok punamak magi nupa amadi macha mamau singda wari lirame tomba sawbana thakthakni
Hera, aduk usittaba. Angangsing aduna kayam kaiba thabak tawbagino. Khul aduda khwaidagi sagai chawbada hainaribani Tomba hoigi sagai. Tomba maringjal yamna khaba misak amani. Yamna thuna machin manau sagai na te khara khomlaga chawba hoigi yum tamna laklami. Tan hek chanana chawba so konthongda lairami. Gong hek thengnarami. Mayamdo grung grung tawduna lakpa ubada chawba ingangakna. Mayambu kari lairabagi. Pulab lakbiribasiba. Tomba tawasadana khumlai. Itaw hoigi thabak shunanaba mi yam wale haina tajaba. Aduda aikhoi mayam mateng panglusi haiduna laklibanine. Chawba ingangai. Kari thabak. Aibu wakhalama ita tadreda. Oh, ngasai chaklena masin badugi thabakiro. Adugi di loikhre itaw. Oh, adugi oram tare. Kadaidagi. Mayam asige awamul pirabadi. Aidi mutledana. Itaw, thabak boloi banaibrene. Are mapa pheng jambadasu tawba yai kai. Adugi su mathakta itaw hoidi migi awama su pide. Kaidobagi mutoino ni itaw. Tanja aduda chawbagi machanu padu prap thoraklaga. Khura. Kaino yumna thabak amta leitraba. Thabak piyu haidana giri ta isiba. Angang nang thorakpani. Aina ngasai dagi ngairisi. Wase koithokpa pamde. Karigino. Nangna aigi icha iboton bu sizinaribadi. Ha. Nangi namagi awun minai ramase. Khumune. Chawbana. Itaw. Karino chumna haibiyuda. Tombana. Hayangang. Haujikti. Aina khumgadaba nate. Nangna ibotonda kari tawrakpa haibado. Sengna hayo. Napada hayo. Aisu tage. Tomba sagai chawbada magumba laite khuladuda ningjal su yamna mane. Ningthaugi phamnaiba oiba ina kaira khunba macha manau yamna lei. Nonglendu chenba yadraduna yamna tanna hairai murum sole. Daibotondo nga semanmani. Injang lemdre aduna chakpijaki. Tomba mamit mana ama supcheli. Aduga nakaladuda machinaduso paikhatli aduga hairai. Kari haiba. Hongna hai. Tadine. Nonglen khara haurapna. Daibotondo ngasai nga semhanbani. Ado injangdo lemdradana chakpijaki. Chawbana usittabagi wangangda hairai imon monna. Nga thongba chaba phangdabagi oireko mayamna laibaside. Ai wado haiba loidri tombana chawbagi makhauri charamadu kanna metlaga maya krak chiklaga hairai. Ai wangangningsde yamna usitaba tawrakano. Ibotonse aigi ichani. Matung manau aduk yamna usitaba tawragadi yamna nadai jaroi. Asumna ngaihak ungkhatnaraba matungda tombo hoisu chatkre. Chawba amadi mapa machado yamnadi saunigi adubu tombana sagai chawba henkiba amadi maral yamna leiba maramna karisu tawba ngamde. Numidangdu tomba amadi magi imung manung loinamak iboton hoida pulap nga achawba ahum adu thonglaga haraungna chaminarame. Somda yumthangnariba khingba mabuk yamna phaba mi amasu natte. Haibasu natte maiba saribado. Nongma nupi ahal ani lambida wari sanarame. Nupi amana. Haima, iche kadai chatpirubano? Haima, thangnaba khulda chatlubani. O kari thabak leirage? O isu nupi apikpado kuire ahing tumdana kappada aki akhangumba thengnabadawna tawi adugi chatlubanida. Imauga isuga budi ngasaina chakrabani. Aina tapna lakpa. Lapna chatragasu maiba khingba yenghanbadi. Is magi khingba haiba ase haina haitriba. Awamana marol ama yamliba. Ibema phau sangbai ani surabani laukribase. Nate pamubagi wadi tokro. Phananaba layengbirabadi phai. Madusu nate. Yamna sauningida ai. Haima. Mina budi haite haine. Ado aidi khangde. Madi tasengna haita bazar oire. O haite ibema. Adubune. Khul laikai asidati mama thantanido. Aduna hundokpasu yade. Khangdre tawrisi ibema. Mi laitaba ama yawrakpa matamda khakta ngaire. Mabu kanaribase. Atai matamdadi ne chanadehe. Asumna wari sanaduna chatkre. Nongmusu maiba khingba naha amana prap laklaga. Oza maiba amta thokpiro. Khingba tabli thoraklaga. Hai ibungo kaidore. Aikhoi babado anaba henjil hore. Yarde mukta khara thuna lakpiyuba. Khingba yam chawthokna.
Hoi hoi, chalamu chalamu. Ai ngai hak leiraga laage. Somda naha adudi prok prok chagle kingbagi wahai aduda. Nadi nade oja. Thabokpudi yamna chinbiramgani. Adubo haujuma amukta lengbiruse. Ojagi awamal matik chana pizage. Aroibagi wahai se tani khaurang na ngaijariba kingbana. Hoi hoi, lao lao chatlase adudi. Yam chopna kingbana amukso hairei. Nupa macha. Haina kibo wadi ngakna chasiko. Hoi zamai ba. Chinda hoi haijaragasu thamoidadi nungaite. Musu chopirako. Khulle kai hoibagi kathokpa yadabagi lakpaniko. Asumna sum chatpana naha adugi yum yaure phamungda hiptuna leiriba ahal adu sorbu holibra khangde maiba khingba yamna hiba saraga yamna lemna changlai phamung machi aduda phamthai. Dada mihunse mukte yenge ko. Hiptuna leiriba ahal adu sor adu holibra hondabra haibadu khangdre. Thajin mapa aduda kingbana mihul yengi banido haina yengi kanna namsille. Somda anaba ahal adudi sor adu wana honduna leiringai cherak aduda amuka hena ware. Sor adu tatpagi phibamda lagli. Oiriba phibam adu yengba ngamdraduna ahal anabadugi machanupana hairei. Ozamaiba kida tapna honebiyuba. Pabase yamna waba male. Kingba saurapna. Hai noina khangpotene tumina layune. Aina phananaba silibasini. Karino chagat chagat hengangadana. Asumna hairaga laiwa mandrane haiduna khara kari karino machinda sonjenarami. Kingba mabukningda khanjai. Aibu kari hairamsige. Mihulgi kangunsu fazana khangdine tawrisi. Masigi anabasibu sirani hairamsira farani hairamsira. Hoida farani hairaki. Adu oirabadi moishu haraurani. Awamalsu khara chawrani. Asumna ngai hakhalaba matungda kingbana. Kaishu tawroida farani farani. Naha aduna hanglai. Ozamaiba awamal sibu kaya kingba haifet khawdemlaga. Phau sangbai anidi piyuna. Haibadi ai yamna haidrabaniko. Noigi pabaki phibamse yamna luramibani ne. Haujukpudi kaishu tawraroi. Asumna hainare naha adusu mantikna rudre. Anaba adutabu pharabadi haiduna. Numit kharanigi matungda nongma memchado inchingba chatlame. Nong takibagi mi nga yamna phane haiduna masu ayuk anta mamni tawba aduda haugatuna inchingba chatle. Ma khakta nate khuladugi nupi pumba insonba chatnaribani. Nong phau nganjai nupi mayam aduna khuladu irang langi. Memchane inching pham yorokpada mi karisu yamna leiramde. Masu magi mafam ama semjaduna in thari. Kadomdagino khangde. Sanga leiba chawbugi mamoksu in thari. Memchaga thangnana thari. Chawbugi mamok thoinuna wakhal kanna khale. Misu yamna leitri. Masigi marol thoktabise. Ngasidi laman phajana khumgi khangani dana. Yamna ingna tapna mengna hairai. Haima iche aidi ikawbu kawidana. Aigi tungkol se aina pura ise ahoba oiramle. Iche hoigidi yumgasu yamna naknari. Tungkol ahenbaga leiradi amta waizageba. Asumna thoinuna nofet tawna hairakpa aduda memchasu ichamchamna hoi haibagi mawongda makok ngomlaga chatkre. Asengma maksu memchagi yumga inchingphamga yamna naknai. Asumna memchana chakrengaida misu lapna leinai. Kharasu mamli tawri. Tanja aduda khudongchaba lauraga thoinuna lamhang chatpanina haiduna purakpa thang sori athauba aduna memchagi in ado mafam tare nipal thokna tangna sangna lenthalle. Yengbadasu khangdanaba mawongda memcha tungol laururaga halakle. Aduga thoinuda pire in sonba haure. Memchagi de in adu sonba haurakpada ising manungda nga ado adum litharaba jane. Thoinudi nga yamna phare in son khudingi phana yamna phai. Memchagi nga ama phawba phadaba adu ubada thoinudi haraujai thamoinung aduda. Memcha thamoinungda khanjai. Karinune aibu nga amata laktrisiba phanedi kuirese aina insolak midi tungol ta khai henakre. Aina nga kha ama phawba phadi. Karigino othoknabu ikaireda. Handak sonba sida yaraktrabadi yumda halagi. Asumna khanna inado tapna songkhalai. Karigumba amadi yawrakpagum tawri. Langtaknana inado prap songkhalai adugadi chapu ahingba piktak tawba ama inado da yawrakle. Ngakha mapi amaga memchana khanjai. Chapuni ne
Sibu lausira lauroisira. Hoida lausilaki. Kaino aigi insidi segairedana. Oh. Aidi ngasai kai ngalaktaba aduda nakna songkatludredana. Aduna karimta udre. As ai yumda prapra halaki. Chapu asiga nga asiga yumda prapra puraga halaki. Asumna khalladuna inadu chingkhatlaga mapot machai loisinaba hotnari. Thoinuna apasaduna hangi. Iche halage hairo. Ngahak sonkhodana. Memcha halage haibagi maungda ingi tauramdaga chapu adu puraga chatkre. Mayum yauraga indalakpa chapu adu makhoi mayam yengminari mapa macha punna. Magi inadu susegaiduna leiramle haiduna pau tamni. Chapu aduda ngakha mapi adu ising kitang hapiduna yogduna thamkre. Machanupa atombana mamada ingi tauduna hai. Ima ngakha se marum yawba male mabuksu yamna kangi chatho roisiko marum kokhanse adu oiradi macha mayam olaga nga mayam yamani. Machanupa ahalnaso ma sigi nga se charoise masak yamna phajei. Mamadu imungi thaba inkhang loisili mapasu ingkholda lei. Somdana memchagi macha anido pot anauba ma leirakpa adungai chapu adu sum yengduna sanari. Nga aduda amuksu yengi. Mamana chak thonglingaida macha anido prapra pharauna chelaklaga mamada makhut macha sing aduna ingit tawraduna pau tamle. Ima ngasagi nga mapido macha mayam oli yengula o. Chak thongbagi makhut naga chinbane. Machagi oibusu yararoidaba waduda memcha karisu khumde magi tawkhum thokpa tawduna lei. Machana giri giri taklakpa aduda memcha mangak nomi. Hoi hoi laki noi chatlamo haiduna ingit tawi. Angang sing adudi chatkre memcha makha tana magi thabak tawduna leihori. Angang ani aduna chapu managa duda harauna mama bu ngairi. Tanja chana mapa lae. Moi ahum chapu aduda yengminare. Iboton praprap changlai magi nupibu chapu manakta tholao yamna thuna haiduna kawi. Patra amasu yaurao haiduna. Asumna memchadu ingangangna thorei. Magi nupa ibotona memchada ingit tawduna hai. Chapu sidane nga mayam ama yawi haini angangna aisu thajade ahanbada nang amukta humaga yenguni thajadhagana. Asumna memchana chapu aduda humluba matamda chapu manungda ngakha mapi mayam ama prik prik sauduna leirame. Makhut adu lakholakpada ngakha khujok ama yaurei madu ubuda memcha ngakpana phungatle. Wanthagi phawba tawi. Memchana ingit tawduna. Karino aibu mangla taibangla. Ngasai noishu loina uriduni. Aidi ngakha amakhaktani purakpa. Magi nupanasu ngaiko ngase kayam yauge haibado amukta yengi. Asumna khutna sum kokhalakpada loiba naide. Ngakha adudi laitang ama pik thankre. Chapu macha adudagi thorakliba nga adu oithoktabani. Aduna in machet ama yaraga chapu adudagi ising adu patra amada haidorai. Angakpani ising adu loyu yadre. Loira male khanduna thanamlaga maningda khajikta hekta yaurami. Madudagi memchana mapa ngaiko tosi nga singse loina siba tare. Chara roise masidi mawong amani ayamna kije. Haying ayu anganbada ngasagi mafam aduda thadarurase. Machanupa ani aduna ima ngase sangbaya pik thale. Aduna kharadi chase simayam sibu chapuda hapaga chalui. Ima nga chaseba nga chaningeba mayam yami kitang chaseba. Ichati maram mokpani. Haying ne ima leibigi asigi nga sidine chaba phate. Asumna machabu thempire. Aduga pikraba chapu macha aduda nga sing adu haijinba haurami. Itha hek thajadana nga sing adu loina chankre. Oiriba mataw aduda iboton Matei Manao adu akiba amaga loinana ngakpana loirami. Asumna chapu adu hanna phawba thengdre hayeng ngaiduna leikre. Ayuk adu nganta hawgale ibotona magi nupibu chapu adu punanaba tawro mi udringaida haiduna magi nupida hairami. Memchana khutsana ingit tawduna pau tamlai. Mapa ngarangai mangda sagudaba khonjel amana wayamna hairami. Chapu se ningthijana latlaga thambiyo hai. Yauriba nga singse adum chaw kaisu kaide icha singda pijabi aikhogi chananabagi damakta chapu asida thawaina yokpirakpane hai. Aduga chapu asida yauriba isingse numid humni ayukta asengba ising oiringai aikhoina nga phabagi chapuda khutluptringaida aruba isingdo numid humni thau. Aduga humni shuba numita thakpa loirakpada aikhoi wa ngangba ngamgani hai. Maduda sunatana
laina makal khudingmak layengba ngamgani hai. Ahanbada thajaramde adubu mangtak ado chap chana pangthoklake haina khalle. Asumna numit humni ayuk aduda ising thakpa loiraba matungda mangtak ado chumle. Memchana mangolda phamduna ensang balingaida mana masing marakta yauramba kakjeng amana khangchik chiklakpada naman khiduna as ayo masigi wahai asi magi nupana tahaure ingak-ngakna khonjel asi hairaga masasu ngakjari mahaksu khonjel thogle mama mapagi mataw aduda macha ani dusu ingak-ngakna yengduna asumlei makhoisu wangange tawi adubu wangang ba haibasi karino khangjaraktriba macha singni hanagumna khudsana ingit tawduna karamna wangang libano haina hanglei machagi mataw aduda memchana mamitagi mapi taba khanghaude ibotonna machada se yakatho ima hayo tapna hayo ko I ma sumaina hayo haibre yenge hayo se angang sing ado wangang ba thokpa sukam ngamlamde yamna kanna hotnaraba matungda ima paba haiduna hairagle punsida nushiraba machagi machindagi adugumba wahai taba amadi lon thorakpa aduda haraubana mamai mamit ado pungpom pomba makhai kabli makhoi marimba khuladugi miyam pumnamaksu khangnare makhoi marol thokle haiba somda tombaga thaba leiga wari sari tombana ai siraba su pele icha ibotun hoigi nungaiba pause tabada kayada nungairabano hoi hoi ai sune pena lukhrabi oija hauragi ai su yamna penjarani thabale kari ba hojikida mapa kari haibano ahanbagido hera nang sidi tanja aduda mamang nupi adu konthong lomdagi prap chensila ipakhatna ima ta ibodon hogi imungi mi pulap to konungi lanmi mayam amala aga phaduna pukre karige khura jawbagi masunupa ama handak yaukibado kappada khonjal thokte hakibado maiba yengbada marol thoroi hairi hai aduda taibotona handak lon thorai se maiba maibi tanaraga angang adugi khonjal ado moina laukhre na haiye tombana sauna hera mi ushitaba aigi su sangalaina ai hoji konung kagani asumna khuladu punglang langi konungda ningthau mamangda wahang pahang tawbada ibotona asengba adutani haijaba ningthau aduna phare adu oirabadi ningthau aigi khut asida thungliba phuri ase nangi ising aduna phahanba ngambra yengsi kana lei magi chapu ado lauru chu chalo asumna lanmi kharana chapu adu laurure aduga ising aduna phuri aduda taire raihaki matungda phuri leiramba mafam adu sit nanki ningthau ngakpaga haraubaga pula punki tombanasu mamangda ibotonda thokiba wari pumba lirame ningthau aduna ibotona se maral suklai leite mangtak haibasi aina saki oire nabuk phattaba noidi dandi macha amadi phangba yabani adubu handakti ngakpirake matungdadi ngakpiba ngamloi aduga hayengse iboton aigi maru thangnaba leibaki ningthau magi macha nupa ado angangi mamit uba ngamde marusu thokte nang hayeng amukta la ai mabu kauki asumna hainare ningthauna iboton amadi makhoigi imungbu mana mana mathum chawnu piduna lanmi singna mayum phawba thilakle somdana chawbana khingbada poram mama yade chawbana nangna apamba hay magi chaphose huran gadabani hayengi numita iboton maithiba pidaba yade nangna yumthangnaba haibadu oire asumna yanaduna chatkre numidang wairamdu khingba iboton hoida harawba phongtokpa saduna wari lisanari amambagi khudong chaba lauraga khingbana chapu ado yamna laina hurankhre iboton di khangsadre thamoi sengba ibotoni nongalakpada magi nupiga wari sanari chapu ase hurankhre leiramdre aduna oibada ngarang mangtak ama thaklamlibase chapu yaudrobasu thamoi seng anaba asi phahanbiro haina ningjaduna haijaba matamda anaba pumba phagani haina takpirame phari horen yengba haibuduni thawai inung nungaita iboton chapu yaudana konungda lagle khud hangna lakpadu ubada ningthau aduna aidi
ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯧꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯣꯜꯂꯕꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯆꯐꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯩ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯃꯪꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯄꯨꯝ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯈꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯍꯪ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯒꯤ ꯆꯐꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯆꯐꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯨꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯑꯔꯨꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯏꯕꯣꯇꯣꯟ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯤꯡꯕ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯈꯤ꯫